Hawj xuas roob tos rau txiv hlob taub hau, mas kuj yog ib qho xwm txheej uas dhau los lawm ntev lawm thiab. Es cia kuv muab coj los tham rau peb sawv daws tau mloog ua ke. Nws kuj yog ib qho hais tias yog kev npam kev khaum los kuj yog ib qho, kuj yog tias tus tuag rov qab los tsim yus los kuj yog na. Mas tias nyob rau yav nram ntej ntawd kwv yees li xyoo 1980 tawm me ntsis ntawd, ces lawv txawm los mus nyob ib nyuag lub zos kuj nyob hauj sim coob tsawv lawm thiab. Lawv muaj peb xeem Hmoob nyob ua ke. Nyob rau nram qab zog ces muaj li plaub tsib nyuag yim cov niag kwv tij neej tsa Hmoob Thoj los mus raws lawv. Nyob rau ntawm nruab nrab zos ntawd ces txawm yog cov kwv tij neej tsa Hmoob Vaj, lawv txawm yog cov coob nyob li 17 18 90 yim ntawd lawm ntag. Ho nyob rau sab nraud los yog sab pem toj pem uas yog nyob rau pem hauv zos pem ces txawm yog cov kwv tij neej tsa Hmoob Muas, lawv los nyob yim cuaj nyuag yim dai cov neej cov tsav thiab lawv los nyob sib roj sib raws ntawd thiab xwb. Mas muab hais kiag hais tias yav nram ntej ntawd ua ntej lawv los nyob rau qhov ntawd mas ob xeem Hmoob tsawg ntawd ces yog lawv los raws lawv cov neej cov tsav cov nkauj muam yawm yij uas nyob rau ntawm lub zos no, rau qhov cov Hmoob Vaj no yog cov coob ces ob cov tsawg ntawd kuj los mus raws lawv thiab xwb no na. Ces thiaj li ua li tej laus hais, yus yog cov tsawg ces yus los mus nyob dai luag qab zej hauv zos, cov coob ces lawv nyob rau qhov tiaj thiab qhov dav zog lawm ces cov tsawg ces lawv nyob nrad nyob pem thiab xwb. Txawm li cas los cov tsawg ces yeej nyo hau rau cov coob ntau, lawv hais li cas los yeej mloog yuav mloog hais. Ces nyob rau hauv ntu nruab nrab zos uas yog zos loj cov coob hauv, ces lawv kuj hais tias los mus nyob ob peb leeg cov laus neeg cov tseem ceeb lawm thiab. Tab sis muab hais los txog rau ntawd ces txawm muaj ob nyuag kwv tij. Tus tij laug mas hu ua Nyiaj Neeb no. Tus tij laug yog ib tug txawj txawj ntaus taus ntaus txuas ntaus hlau kawg nkaus li, tab sis nws ho yog ib tug neeg quav yeeb no na. Mas nws ntaus tej riam tua hlau no mas ntaus thiab ceem tau haus haus ntse ntse thev thev kawg nkaus li. Ho nws tus kwv no ces nws txawm cia li tsis nyiam los mus rau fab ntaus riam ntaus txuas no, tus kwv mas ho tsis haus yeeb tsis quav yeeb. Ces yog mus ntaim qhov me ntsis xwb ces nws kuj txawj, ho yog yuav xeem pheev xeem tawm ntaus hlau txias los mus ua hlau siav li no no ces tus kwv nws tsis txawj ntaus. Ces yeej a xais tus tij ua tus ntaus riam ntaus txuas ntaus hlau rau siv xwb. Ces thaum twg yog tias tus tij tsis xyeej qav xyeej num li cas no ces lawv sawv daws mus pab, ces tus tij laug mam li ntaus txuas ntaus hlau rau lawv siv no na. Ho thaum twg tus tij laug ntawd ho tsis muaj yeeb haus no los sawv daws yuav tau muab yeeb coj los them tej nqi hlau nqi taus nqi txuas raws li nws qhov uas nws ntaus rab loj rab me. Ces muab hais los feem coob hauv lawv lub zos hauv ces tej niag riam txuas hlau ces yeej siv nyob rau ntawm tus txiv hlob Nyiaj Neeb no cov kauv tes kauv taw los yog nws lub dag lub zog ntaus tawm los xwb no na. Ces txawm nyob los rau nram qab no los tau ntau xyoo nram qab no, ces tus kwv txawm muaj ib tug tub lub npe hu ua Hawj no. Ces Hawj loj hlob los ces Hawj txawm mus yuav tau ib tug nyab. Yuav tau tus nyab ntawd los ces nkawd los mus nyob yuav luag tau li ob xyoos xwb ces niam thiab txiv txawm cia li muab nkawd faib tawm tsev. Ces kom xyoo ntawd no ces nkawd ua nkawd liaj nkawd teb, txawm tias lub tsev tsis tau faib no los faib liaj faib teb ua ntej. Ces los txog rau xyoo ntawd ces txog lub caij luaj teb, ces tus tub Hawj no nws thiaj li mus xyuas ib nyuag qhov teb nrog rau nws txiv hlob thiab txawm muaj ib tug txiv ntxawm zej zog thiab. Ces lawv txawm mus xyuas rau ib phab nyuag hav, ces nram kwj deg nrad no mas muaj ib tug dej ntws yeej ntws si muaj tej niag ntses leev os, tej niag ntses dawb me li ib ob nyuag nti, tej niag ntses qau, tej niag ntses ntawd yeej muaj thiab no na. Ces tus txiv hlob txawm luaj ntawm tus dej ntawd sab tid, ho tus txiv ntxawm ces txawm luaj puab kiag ntug dej los sab tim no. Ho tus tub Hawj ces txawm puab kiag tus txiv ntxawm los sab tim no mas lawv peb thaj teb ntawd ces sib ntsia ntswb ntsoov. Tab sis tus txiv ntxawm nruab zog ntawd no ces nws ho muaj tub muaj ntxhais coob thiab. Ces lawv mus luaj tsuag tsuag muaj peb plaub nyuag hnub xwb ces twb muab luaj ntov tag tsuav tej niag ceg tib si rau hauv lawm. Ces tsuas tshuav tus txiv hlob thiab tshuav uas tub Hawj nkawd no na. Yog txiv hlob ces yeej tsis tshua mus, poj niam me nyuam mus ntau xwb ces txiv hlob tsis tshua mus, niag haus yeeb thiab ces pheej nyob tom tsev ntaus riam ntaus txuas, pheej ua zog noj yeeb noj roj li no xwb. Ho tub Hawj los nkawd ob niam txiv ces ho coj me nyuam me thiab ces nkawd mus los ib tug zov me nyuam ntau ces ib tug ua ntau xwb ces ua teb tsis tshua qig. Ces nkawd txawm mus kheev nkawd tej niag teb li ntawd twb los tau ob hnub peb hnub rau nram qab no lawm. Ces hais txog qhov luaj cov niag ntoo me uas txuas luaj ntov tau ntawd ces twb luaj tshab tag tej qab tej ntug lawm ces tshuav cov ntov no na. Ces txiv hlob li xub tag ces txiv hlob xub mus ntov thawj hnub ntoo lawm. Txiv hlob mus ntov thawj hnub ntoo ces nws txawm muab rab taus rhais thiab rab txuas rhais ua ke rau ntawm ib lub hauv paus ntoo ntawm qhov chaw lawv niaj hnub mus nyob los so noj su ntawd. Ces los rau hnub tom qab no ces txiv hlob txawm cia li tsis xyeej sij hawm mus ntov cov ntoo ces rab txuas thiab taus nws nyob nws rau tom teb. Tab sis tus tub Hawj no no ces poj niam ho tsis mus nws ho mus lawm. Ces nws kuj hais tias leej txiv los lawv tseem ntov ntoo thiab no ces nws txawm mus qiv tau ib nyuag rab taus zej zog, yog rab niag hniav me me aiv nyuaj luaj ob nyuag ntiv ntau li, yog luaj peb nyuag ntiv ntawd. Ces rab niag me me ces ntov tsis tshua mus suam pes tsawg. Mas raws li tom qab no es nws npab npab vwm vwm ntawd mas nws mam qhia xwb na tej no na. Ces nws mus ntov nws cov ntoo ces ntov kiag ib chim zoj xwb ces thav theev tes mob mob tes thiab ntov los tsis tshua mus suam. Txiv hlob Rab mas yeej yog ib tug kws ntaus taus ces nws rab ces yeej hais tias tus hniav nrad los yeej loj ho rab taus los yeej loj ib nyuag dos txhais me ntsis no, suav pem lub qwb taus los mus ces ib nyuag dos txhais me ntsis. Ces hnyav ncawv ntag tab sis koj ntov ntoo ces mus mus suam no na ib sij vau ib tug xwb ntag. Ces hnub ntawd ces txiv hlob txawm tsis tuaj, txiv hlob txawm tsis tuaj ces nws txawm xav tias ntshe yuav mus nqa txiv hlob Rab coj los ntov no. Ces nws txawm mus nqa txiv hlob Rab niag tim hauv paus ntoo coj los sim ntov hnub ntawd ces ub zoo siv heev lauj. Ces niag tub no nws ntshaw no, nws ntshaw ces ntshe nws txawm xav tias ab zoo li no ces ntshe muab zais ua yus tug lauj. Ces hnub ntawd ces nws txawm ntov ntov tsaus ntuj ces nws txawm nqa rab niag taus los tsev ces muab niag ko txiav tawm. Ces nws txawm mus txua tau ib tug ko tshiab coj los tawm rau rab taus ntawd. Ces tag kis nws kuj rov qab nqa rab taus ntawd rov qab coj mus ntov ntoo thiab, ho rab taus me los nws kuj tsis tau xa thiab no na. Ces hnub ntawd ces nws mus ntov ntoo ces hnub tom qab ntawd ces txiv hlob mus lauj. Txiv hlob mus txog nrhiav pes tsawg tsis pom txiv hlob rab taus lauj. Ces txiv hlob txawm xav tias ab ntshe tej zaum yuav yog tub Hawj nqa mus ntov rau tid lawm lauj. Ces nws txawm hla niag kwj deg nrad los rau sab tim niag tub Hawj cov teb tim no. Ces hnub ntawd los poj niam me nyuam tsis mus na, niag mus ntov ntoo li ntawd lawm xwb ces cov niag txiv neej mus ntov ntov thaum twg ntov ntoo vau tag ces poj niam me nyuam mas mus txo tej niag ceg rau hauv tsuav rau kom lwm hnub kub zoo xwb. Ces tus txiv hlob txawm mus txog rau tid no ces txawm hais tub Hawj tias tub Hawj, nag hmo kuv tsis tuaj ntov ntoo lawm, koj puas tau los nqa kuv rab taus? Ces tub Hawj txawm tias ab txiv hlob, kuv laj tau as, kuv tsis tau los nqa, kuv qiv lawv ib rab nyuag tuaj ntov xwb. Txawm hais li ntawd ces txiv hlob txawm cia li nkag nkag los txog pem hauv paus ntoo pem no ces nws txawm ntov ntov ces txiv hlob ntsia ntsia rab taus. Ces txiv hlob txawm ab rab taus koj, kuv ntsia koj ntov mas ntxim yog kuv rab lawm na tub na. Puas yog koj los nqa tim kuv teb tid? Ces tub Hawj txawm hais tias kuv tsis tau ces tsis tau na has hlob no na. Ces txiv hlob kuj zaum ntawm ib sab niag ntoo ntawd ntov ntov ntsia ntsia ntov ces tsob niag ntoo ntawd vau. Ces txiv hlob txawm tias muab rab taus koj kuv saib soj puas yog kuv rab os. Yog kuv rab ces kuv ho coj mus ntov rau qhov tias kuv ho tsis npaj tom tsev tuaj. Ces txawm muab rab taus rau txiv hlob saib. Muab rau txiv hlob saib tag ces txiv hlob txawm tias ub rab taus no kuv rab ho, cas leej twg txawm siv coj mus muab ua ko li no tag li. Txiv hlob txawm noog ntxiv thiab ces tub Hawj txawm tias ab, kuj tsis yog kuv qiv tom zos tuaj tab sis kuv mus nqa kuv yawm txiv rab, qiv yawm txiv rab coj los ntov ntoo, ntov tag kuv mam xa xwb, rab no yog yawm txiv rab. Ces nws txawm cia li rov qab chua ntia rab taus los no na. Ces txiv hlob txawm tias ab tub, koj puas nqa laib tuaj? Yog koj nqa laib tuaj ces muab hlob rab rau hlob ntov thiab. Ob peb hnub no ces koj txiv ntxawm thaj tom nruab nrab teb tod los twb daj rhuv lawm ho tshuav wb cov. Ces yog tos koj ntov tag kuv mam ho ntov no ces tsam lwm hnub neb hlawv ces yog tsis sib kis, sib kis ces tsam kuv cov tsis kub. Kuv saib rab taus koj mas yog kuv rab lawm ntag. Tub Hawj ces ua heev li heev nqus nrim zog tias rab no tsis yog koj rab na hlob, kuv tsis tau los nqa na, ua cas koj yuav tuaj muab kuv liam ua tub sab li no? Kuv twb tias rab no kuv qiv kuv yawm txiv rab xwb no ne. Ob niag sib ceg na, sib ceg hnyav lawm ntag lauj. Ces txiv hlob txawm tias tsis yog koj yawm txiv rab na, kuv yog tus tswv, kuv niaj hnub ntaus niaj hnub hov niaj hnub siv yog kuv rab los mas. Tus ko mas tsis yog lawm tab sis rab taus yog kuv rab, ntshe yog koj los yog leej twg los mus muab tus ko kho hloov lawm. Tus tub Hawj txawm tias hlob, koj tuaj li no koj tsis tuaj zoo puas yog, koj tuaj liam kuv ua tub sab xwb puas yog? Tej no kuv nqa tom yawm txiv los li cas kuv yeej nqa los li ntawd, tus ko kuv tsis tau hloov os, tsis yog koj rab tiag tiag os, ntuj nyob saud av nyob hauv os. Kuv tsis tau muab tiag tiag, yog leej twg muab koj rab koj mus nrhiav tus ntawd los pob, kuv tsis tau nqa tiag lauj hlob lauj. Txiv hlob txawm tias koj niag tub no, lawm tub tsa da qhuav da zis luag tu loj hlob thaum me yaus los tsa, koj tsis twb tsis tawv tseem nyom. Hauv zej zog no na koj puas paub hais tias tej riam txuas taus no ces yog kuv ntaus rau sawv daws siv nkaus xwb na. Es kuv tus hneev tes hneev taw, kuv ua tau li cas rab phem rab zoo muab rau tus tswv twg los kuv yeej cwb cim tau tag nrho na. Es koj tus nyuag tub ntawm koj niam paub dab tsi cas? Rab koj kuv rab ces txawm kuv rab los pob. Ces ob niag ces txawm sib cav nthawv nthav li ntawd ces niag tub npau taws no na. Ces tus tub txawm twv txawm twv ces txiv hlob txawm txib rab niag riam ntawm tes thiab txiv hlob txawm tias koj nyuag tub ntawm koj heev diam, kuv yog txiv na. Kuv ntaus koj kuv ntaus yeej tsis khaum dab tsi na. Ces nws txawm txav zog ob ruam los ntxiv rho hlo rab riam, nws yuav khuj kom tus tub nyoos thiab xwb no na raws li xav. Tab sis tub Hawj ntawd ces txawm cia li tuav niag ko taus ces nws yeej thaum ntawd mas ua ib ce tshee hnyo laim dais ho. Nws tias koj tseem txav los ib tawm koj tuag kiag, koj los ib tawm kuv tuag, koj tuag kiag. Nws kuj tsis rho hniav taus, nws xuas nws qwb taus pheej hom pheej hom rau tom niag txiv hlob. Txiv hlob ces pheej feeb pheej feeb, nws tias kuv rab ces txawm kuv rab los poj, ua cas koj tus tub no es thaum me yau mloog lus thiab sav cas los loj hlob yuav poj niam yuav nyab no es xyauj tsis ncaj tsis ntseeg xyauj tub sab tub nyiag li koj as. Kuv yeej paub tias rab taus no kuv rab, koj coj mus hloov ko lawm. Koj yuav txeeb ua koj tug puas yog? Xav tau nrhiav hlau nrhiav thee tuaj kuv ntaus rau koj los poj. Ob niag sib ceg ntawd nthav ces tus tub tias kuv tsis tau nyiag na has, rab no yawm txiv rab na has. Txiv hlob ob nyuag ruam los ntxiv ces nws tib yoj los mus dib teg rau ua cas ncaj qwb txwm tas npaum ces tej txiv hlob ces nkaug nkuav rau ntawd los. Ces txiv hlob txawm cia li tsis sawv, txawm ho vau mus tshum ob nyuag lub pob ntoos, tej niag hauv siab ntawd roog qhov me ntsis thiab. Thaum ntawd ces niag tub ho ntshai lauj, ua cas ib sij huam yuav muaj ua li no lauj. Ces nws txawm ho zaum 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 ntsia ua cas txiv hlob txawm cia li tsis sawv lawm tiag, cia li tib tug khooj koom, niag haus haus yeeb thiab niag yeej yuag yuag qhuav qhuav tawv thiab. Ces ho xa ncaj chaw cog qwb txwm ntawd dhau hwv lawm ces cia li ua rau txiv hlob ces tag li ntawd li. Ces tos ib pliag ces ub, txiv hlob tsis sawv. Nws mam muab txiv hlob ntxeev kiag ua cas txiv hlob ces ntshav ntswg tsis sua xwb, pob ntseg los tawm ntshav tib si lawm. Ces txiv hlob twb tsis ua pa, txiv hlob twb tuag txiv hlob lawm lauj. Tsam no ces hais tias tub Hawj ntshai ces tub Hawj txawm xam zoj rau ub rau no, hnub ntawd tsis muaj leej twg tuaj ua teb li, tsuas yog hais tias tus txiv hlob thiab tub Hawj nkawd ob leeg xwb. Qhov ntawd rau nram hav dej nws kuj cav tsis deb pes tsawg. Ces nws txawm cia li muab txiv hlob luag zog qhov ntawd nqis hav rau nrad ntag na. Coj mus txog ntua rau nrad muab ib nyuag lub pas loj tsis heev luaj ib nyuag chav tsev, pom tej niag ntses dawb luaj ib nyuag nti ob nyuag nti ntawd laim dawb pes vog rau hauv. Muab kiag txiv hlob coj mus ntxuav tej qhov ntswg qhov ntsej ntawd tag nrho, muab pov rhees rau hauv dej hauv tib tug khwb rwg ntsuav rau hauv. Xav npaum li cas los ntshe yuav tsis dim los. Ces nws txawm cia li los txog pem no ces xav xav ces nws txawm los muab nws rab niag taus uas yog txiv hlob rab taus ntawd nqa rov qab coj mus rhais rau tim qhov qub chaw kiag. Tab sis ua li hais neeg lub txim ces koj twb xav ua zoo kawg no los ua li hais na, tseem tshuav qee qhov. Ces nws txawm coj mus rhais rau tid tab sis mas tus ko taus ces yog ko taus tshiab lawm, tsis yog txiv hlob tus ko taus qub no. Ces nws txawm rov qab nce los rau pem nws thaj teb ces nws rov qab los muab rab niag taus uas nws qiv los ntawd lam ntov ntuj ntawb ntuj ntawb hnub ntawd yuav luag tsaus ntuj ces nws mam li los tsev. Ces hnub ntawd nws los tsev na, nws los tsev ces kaj ntug tag kis ces nws txawm tsis mus ua teb tsis mus ntov cov ntoo ntawd ntxiv lawm. Ces nws txawm hais rau poj niam tias, ib leeg nkees nkees thiab sab sab li ces hnub no kuv mus pauv zog tso, tag kis mas koj ib tug nrog kuv mus ntov ib hnub kom tag. Ces niam thiab txiv los yeej tsis paub tog twg, tus poj niam yeej tsis paub tog twg. Ces hnub ntawd ces leej txiv lawv ho ntov leej txiv li tag ces nws txawm hais txiv tias, txiv, lawv rab niag no kuv qiv los es hniav me me thiab taus me me tsis mus sua ces muab koj rab rau kuv coj mus pauv zog. Ces leej txiv txawm muab leej txiv rab rau nws coj mus pauv zog ntov ntoo ib hnub ntawd. Ces hais los txog rau ntawm txiv hlob nkawd tsev neeg, ces thawj hnub ntawd ces nws mus txawm mus ib hnub tsaus ntuj tsis pom los tsev. Ces xav tias ntshe mus khab khuam hauj lwm dab tsi lawm xwb, tsuas nqa rab nyuag hneev thiab xwb sav, ces ua cas ho mus pw ib hmos. Kaj ntug tag kis tav tshais laus lauj, ub tsis pom txiv hlob los ces poj niam txhawj xeeb txog. Poj niam mam li lawv qab mus txog rau puag tom teb. Txog rau tod ua cas rab taus rab txuas nws tseem nyob nws zoo zoo li qub tsis tau ntov ib tug ntoo qhov twg vau li. Mus qw qw qab teb luag teb rau ub rau no tag tsis pom, ces nws los txog tom tsev thiaj txib tub hais kiv hais neeg zej zog tias, ub, nag hmo na nws hais tias nws mus ntov ntoo no ua cas mus txog rau tom teb txuas taus nws nyob nws qhov qub, yeej tsis tau ntov ib tug ntoo vau qhov twg los li. Tab sis mas nws lub niag kawm tej niag cuab yeej nws ho nyob nws rau ntawm ib sab ntawd, es xyov yog nws mus nws dab tsi lawm, es hais rau nej tso nej pab mus nrhiav lauj, ib tsam yog nws mus rau qhov chaw tsis zoo li cas lawm. Lub caij maj maj rawm rawm ces kwv tij neej tsa sawv daws nyob tsis txhua hauv zos, ces lawv cov nyuag kwv tij txiv tub ob peb nyuag leej ces lawv txawm mus yos no na. Lawv txawm mus yos ib nyuag lwm qab teb luag teb raws tej niag kev ntawd tsis pom, ces lub ntuj ho tsaus ces lawv los pw los tsev. Los tsev ces hnub ntawd tsaus ntuj no ces tus tub Hawj no los kuj los pw tom tsev no thiab. Ces tus niam hlob txawm tuaj sab laj rau tus txiv ntxawm uas tub Hawj txiv hais tias, Ub, txiv ntxawm, ua cas koj tij es mus ntov ntoo puag hnub hmo lawm na, puag nag hmo lawm na, tab sis mas ua cas nag hmo ib hnub tsis pom los, hnub no ib hnub los tsis pom los li. Es xyov yog ua li cas kuv twb lawv qab txog tom teb tab sis pom nws lub niag kawm tej niag mov su thiab cov niag cuab yeej haus yeeb mas yeej tseem nyob rau ntawd. Tab sis nrhiav tag tsis pom, nws yeej tsis tau ntov ib tug ntoo rab tau rab txuas, tseem ntshai qhov chaw qub puag thawj hnub uas wb mus ntawd. Es peb twb nrhiav ib lwm lawm tab sis mas nrhiav raws hauv tej niag plawv teb qhov me ntsis ces ho tsis pom, lub ntuj ho tsaus lawm ces los hais rau koj tso. Yog ua li cas lauj, tsim nyog saib cawv saib yaig li cas los sab laj rau koj ua kwv, es koj mus pab saib cawv saib yaig seb yog li cas thiab. Tag kis koj pab txhib ib co neeg nrog rau peb ho sib pab mus nrhiav no na. Ces Tub Hawj txiv txawm tias, Ub, yog muaj li no no ces ua li ntawd los mas, kuv mam ho mus kom lawv saib cawv saib yaig thiab kuv mam li mus hais kom cov kwv tij neej tsa, cov pem toj cov nram hav sawv daws leej twg nyob khoom no ces tag kis peb mam mus. Tus txiv ntxawm txawm hais li ntawd rau tus niam hlob tag ces tus niam hlob txawm mus tsev lawm. Ces tus txiv ntxawm txawm hais kiag rau uas Tub Hawj tias, Ob, Tub Hawj, nag hmo na koj twb mus ntov ntoo thiab es ua li no koj puas hnov koj txiv hlob tuaj ntov ntoo li cas? Hawj txawm tias, Ab txiv, kuv mus ntov tab sis mas tsis hnov li as, ntsiag to ib hnub lawm. Kuv ntov ntov tsaus ntuj ces kuv txawm los tsev ces kuv thiaj tias nkees nkees lawm ces hnub no kuv tsis mus tso, tag kis kuv twb mus pauv laib zog hnub no ces tag kis wb ob leeg mus ntov tso kom ib hnub kom tag no. Mas thawj hnub ntawd mas kuv yeej mus ntov ntoo ib hnub laj hnov txiv hlob ntov ntoo li thiab tiag os txiv os. Ces leej txiv txawm nroo nroo tag ces leej txiv txawm sawv ntawm qhov tshauv ntawd ces txawm mus kom ib tug txiv hlob ho saib me ntsis xyab. Muab saib tag ces nws tias, Ub, mus nyob muaj chaw lawm sub, tsis tawm tsis mus qhov twg li, tej zaum tus neeg yuav tsis muaj siav muaj pa lawm na. Tej zaum nws mus raug ib qho dab tsi phom sij, nws tsis muaj siav muaj pa lawm ntag. Nej tau kub siab nrhiav. Dhau qhov ntawd ces nws txawm saib saib qhov me ntsis ntaus ntaus tes thiab phaum phaum rau niag xyab tag ces nws txawm hais tias, Tag kis yog lub hnub nyoog uas txiv neej lawm, ces tag kis ces mus nrhiav pom lawm. Hais li ntawd tag ces txawm los pw hmo ntawd na, los pw hmo ntawd mas Tub Hawj txiv yeej nyuaj nyuaj siab kawg nkaus li thiab. Yeej xav ntsoov tias yog ua li cas lawm, ntshe ib tsam txiv hlob tuag li hais lawm lauj. Ces kaj ntug tag kis qaib qua tshawv tshaws xwb ces tus txiv ntxawm uas yog Tub Hawj txiv no txhib kiag Tub Hawj mus ib sab zos yawg mus ib sab zos, nkag ib lub tsev cuag hu noj mov ntag tias, Ub, tsis pom peb txiv hlob lawm, hnub no nej maj qav maj num npaum li cas no los nej nrog peb mus nrhiav ib hnub seb puas pom. Ces mus hais txhua li ntawd ces tib pliag zoj tav tshais ces neeg noj tshais zom zaws xwb. Tus nqa ib rab txuas los muaj, tus txib ib rab riam los muaj, tuaj txog tag nrho rau ntawm tus txiv ntxawm los yog Tub Hawj lawv tsev ntawd ntag. Lawv txawm tuaj noog kauv pais xais hej lub paus lub ntsis hais tias yog mus ploj pawv li cas rau li cas. Tus niam hlob mam li ho qhia qhov me ntsis hais tias tiag puag hnub hmo ntawd nws mus ntov ntoo, tab sis mas thawj hnub ntawd ces ho tsis mus ces muab rab taus rab txuas rhais cia rau ntawm pob ntoo. Ces peb los ho tsis mus lawm, kom nws kav tsij mus ntov kom tag, peb cov niam tub mam mus txo cov ceg xwb ces peb mus pauj zog pauv zog lawm. Tab sis mus lawm hnub ntawd tsaus ntuj tsis los, hnub tom qab ib tav tshais ntawd los tsis pom los ces thiaj li lawv qab mus txog tom teb ces pom li ntawd ces los raws tub raws kiv sawv daws mus nrhiav los tsis pom. Ces txhawj hlob txhawj yau thiaj li hu nej sawv daws tuaj es tej zaum nws tsis los tau ob hnub peb hmo li no los yog li no lawm ces ntshe tej zaum xyov puas yuav zoo lawm lauj. Es thov sawv daws mus pab nrhiav thiab. Ces ua ntej yuav mus ces Tub Hawj txiv kuj hlawv me ntsis xyab ntawv rau tej niag dab ncej dab ncej qhua, hlawv rau niam pog txiv yawg tag kom hnub ntawd lawv mus nrhiav kom tau. Ces lawv mus txog ces rab taus rab txuas nws kuj tseem nyob zoo li qub thiab ntag. Ces lawv thiaj tias, Ub, saib qhov chaw no mas nws tuaj txog chaw no lawm ntag, tab sis ntshe nws ho mus dab tsi lawm, ho mus pawv ploj qhov twg. Tej zaum yuav tsis yog pawv ploj rau hauv daim teb no ib qho qhov twg lawm ntag. Sawv daws nrhiav ib lwm kom thoob nkawd daim teb no, yog tsis pom ces nrhiav rau qab teb luag teb, nrhiav rau ub rau no lawm. Hnub ntawd los Tub Hawj puav leej nrog lawv mus tib si. Ces lawv ke nrhiav ke noog Hawj tias, Hnub ntawd koj tuaj ntov ntoo puas hnov suab sab, lub suab ntov ntoo riam pheev, lub suab qw suab li ub li no? Hawj los Hawj tias Hawj yeej tsis hnov tsis paub tog twg, nws ua nws teb sab tid mas nws tsis paub tog twg li ntag. Lawv nrhiav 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 sab ntug teb sab tod rau pem tej luag teb tag lawm lauj. Ces lawv txawm tias, Kawg kev lawm ces peb nqis qhov no lawm nram hav dej, peb mam taug dej mus lawm xwb, tsis pom qab yuav nrhiav, ho ib co ces cia taug kev nrhiav qab ke qaum kev rov qab na. Txawm hais li ntawd ces Tub Hawj txawm tsis nrog lawv pab mus nram hav dej lawm, ces Tub Hawj txawm nrog lawv pab niag taug kev nrhiav qab kev qaum kev los mus. Mas ntshe tej zaum nws yeej ntshai rwg lawm thiab no. Ces lawv nqis kiag nram qab teb nrad ces lawv mam li raws niag dej ntawd pheej mus nrhiav raws ntug dej sab tim ub sab tim no. Ces thiaj li mus pom ua cas niag txiv hlob ces tib tug ntab yuj yuas nram lub pas dej nrad lauj, tib tug twb tsam tsam ces twb tsis tog ho tib tug ntab yuj yuas lawm. Lawv pom dheev ces koj qw kuv qw ces mam li qw pab niag puag pem no sawv daws mam tuaj txog ces tus yuav quaj yuav nyiav li cas los quaj tag. Lawv mam li muab npo coj los tso rau tim ntug, tib tug me tes taw tuag ntxhais taws, tej niag tawv plab ntsej muag tuag ntxhais tag. Lawv mam li muab hle tsho coj los saib saib ces mam li pom ib qho ntawm xwb qwb kiag doog kiag ib thaj ntawd. Ces lawv txawm cia li muab ntaus nqi tias, Ob, ib tsam yog hais tias nws tuaj rau qhov no na, nws npleem ko taw es nws cia li poob ntog pob zeb tswm xwb qwb txwm li no ces nws thiaj li tuag rau hauv no ntag lauj. Ces sawv daws txawm cia li muab ntaus nqi raws li qhov ntawd thiab xwb no na. Ces lawv txawm muab txiv hlob sib pab kwv coj los ua dab ua qhua rau tom tsev no. Yeej vim yog tej hauv qhua tej muam phauj qaij kaum txiv dab laug niam tsoom tej ntxhais tej vauv sawv daws mus ua neej nyob deb tag, ces lawv thiaj li yuav tau ncua lub sij hawm qhov me ntsis kom tej hauv qhua ntawd tuaj txhua. Ces twb los txog rau hnub niag qhua txwm tsaus ntuj ntawd ces lawv kuj los mus hais xim los yog los rub lub niag rooj sib tham kev khwv iab khwv daws. Ces hnub ntawd ces niag txiv ntxawm uas yog Tub Hawj txiv no na, nws nyob nyob tau ntau hmo ces sab sab lim lim. Nws nyob nyob rau thaum yuav luag kaj ntug uas ntshe ib ob moos ntawd ntag, ces nkees dhau lawm. Ces nws txawm cia li los rau pem tsev, ces nws txawm los pw khooj ib pliag tso. Ces nws los pw zoj rau pem tsev no ua cas nws nyuam qhuav los pw zoj zoo li tsij tau tsaug zog tab sis qhov muag tawv tawv tas zog. Ces nws txawm cia li qi kiag qhov muag ces looj hlias tam sim ntawd ces txawm hnov lub suab pij pauj pij pauj pij pauj tuaj txog ntua ntawm nws maum kaum ces txawm hnov xyu ib suab. Ces txawm hu kiag tias, Kwv, puas nyob tsev na? Tias, Nyob kawg mas hlob, qhib qhov rooj los tsev. Nws ho nco tau tias tam sim ntawd mas nws zaum ntawm ntug cub no na. Ces nws txiv hlob thawb kiag qhov rooj los ces nws txawm los tib tug nyo hau thawv ces tias, Ob, kwv, los mob taub hau dhau lawm. Ces tias, Ua li cas? Es Hawj ne, Hawj rau twg lawm? Ua cas Hawj siab phem tag npaum es ntaus kuv qhov no es yuav tsis coj kuv los tsev li? Es kuv lawv qab los txog tsev no cas nram tsev lawv tseem muaj dab muaj qhua, lawv tsis pub kuv mus rau hauv tsev es kuv los muab chaw so qhov no. Es koj puas muaj tshuaj dab tsi? Muaj ces coj los pleev kuv. Ces nws mam muab saib kiag lub qwb txwm ntawd ces ub, yeej raug kiag to kiag li thaum lawv pom li ntawd ntag. Ces tias, Yog ua li cas? Ces, Tub Hawj na, Tub Hawj nqa kuv rab niag taus los lawm es Tub Hawj tsis xa rau kuv, kuv mus noog Tub Hawj xuas roob taus rau kuv. A, txhob dag, Tub Hawj niam yuav tau ua li ntawd rau koj tij. Ob niag txawm sib tham ces, Ua li ntawd tso, kuv yuav mus nram tsev mus saib tsev me ntsis tso, yuav ntim ib qho su yuav rov qab mus ntov ntoo os. Txawm tham li ntawd ces nws txawm cia li sawv tsees tshawb hnyo qhov ntawd lawm, tab sis ua cas thaum tshawb hnyo lawm ces ntsia ces tib tug npliag nplawm. Saib kiag qhov chaw uas tus tij laug los yog tus txiv hlob los zaum ntawd ces tej niag ntug tshauv tej niag ntawd ces dej yeej nrog rau ua nws ntub tag cheeb tsam qhov chaw tus txiv hlob los zaum ntawd no na. Ces nws txawm cia li tsa dheev li ntawd los thiab ces nws txawm ab xav xav, yus twb yog niag tswv cuab tswv tsev na, yus txawm los pw pem tsev no thiab. Tej zaum tij laug tsis zoo siab rau kuv ntag. Kav liam tso, rov qab sawv mus pw rau nrad, mus nyob rau nrad nrog kwv tij sawv daws sib zov hmo ho. Txawm xav tau li ntawd ces nws tias, Qaib twb qua thawj tsig li no lawm thiab ces ntsaub taws rau poj niam me nyuam. Ces nws txawm los ntsaub taws rau ua cas saib ntawm qhov cub uas nws npau suav yog toog ntawd ntsia qhov ntawd ua cas ho ntub ntub dej tiag, zoo li cov dej tseem tshiab tshiab li ib nyuag pliag ntshis ntawd xwb. Thaum nws pom zoo li no txawm ua rau nws ib ce xob vog xob vog. Ces nws txawm xav zoj tias, Ab, ntshe niag tij laug no ntub dej tag no no nws es nws los ntes taws tiag pob, tsis yog kuv ua yog toog, tej zaum yog tiag tiag lawm ub. Txawm ua rau niag kwv nws xav tau li ntawd no na. Ces nws txawm rov qab mus nrog lawv nyob rau nram tsev tuag mus nyob zov hmo rau nrad. Ces nws txawm pheej mus tham tuj tab tuj taws li ntawd ib tug dhau rau ib tug. Ces kaj ntug tag kis ces lawv mam nco ceeb nco ras, ces cov tub thiab tus poj niam mam li tau muab rab taus coj los saib, uas yog hnub ntawd yog hnub yuav tua tsiaj ces yuav muab rab taus coj los xyuas seb kos puas khov puas yuav tua tau nyuj tau twm rau tus txiv hlob ntag. Ua cas rab taus yog rab qub ntag, tab sis tus ko yog tus tshiab lawm. Ces niam hlob txawm cia li muab kiag rab taus ntawd coj los qhia kiag rau lawv tias, Ub, saib rab taus no yeej yog wb rab ntag, tab sis tus ko tsis yog yawg Thaub tus, yawg Thaub ib txwm ua. Yawg Thaub tus mas yawg Thaub yeej ua tsaib no los lawm, yeej muab qha qha saum nthab tib tug ko mas ci tshiav liab ploog lawm ntag lauj. Tab sis ua cas tus ko taus no zoo li nyuam qhuav tws tshiab tshiab no, mas ntshe yog ib tug leej twg tws lawm ntag. Rab taus no yog wb rab, tab sis ua cas zoo no. Ub, txawm poob siab nthav zoo li no thiaj li muab rab taus ntawd coj los ntxwg noog tsuag tsuag cov neeg ib cheeb tsam ntawd. Koj los yeej tsis lees, kuv los yeej tsis lees li, tab sis rab taus mas thaum lawv mus txog yeej rhais kiag qhov qub chaw tias. Tsam no ces lawv kuj muab rab taus ntawd coj los ua pov thawj no, tab sis tsis muaj leej twg paub tsis muaj leej twg pom. Ces lawv txawm cia li ua pov thawj tsis tau. Ces txog rau thaum lawv twb tua nyuj tag yuav muab tus txiv hlob coj mus rau hauv toj, ces tus niam hlob thiab cov me nyuam lawv txawm quaj quaj rau tias, Thaub, rab taus yog wb rab ntag tab sis tus koj tsis yog wb tus lawm. Tej zaum muaj qee yam txawv txav rau koj lawm, yeej tsis yog koj yuav mus ntog tag dawb tuag do tej niag hav dej ntawd koj ib txwm mus nrhiav rau peb noj. Yog hais tias leej twg lam txwm ua li ub li no, nrhiav txoj kev phem li ub li no rau koj, es koj mus koj yeej meem kav tsij rov qab los cab los coj los tos ntag na. Peb tseem yuav qhib qhov muag ntsoov nyob tos es ntsia seb leej twg txoj kev npam kev khaum leej twg yuav ua tus ua rau koj, ces koj kav tsij los tos. Ho yog hais tias yeej txog koj hnub ploj txog koj hnub tuag koj yeej mus koj dawb dawb do do tsis muaj leej twg sab nraud los mus ua phem los mus tua koj zoo li no ces koj kav tsij tuag mus thawj thiab dua tshiab na mog, es tsis txhob los ua vij ua sw rau teb rau chaw sawv daws. Ces txawm muab tham tham li ntawd tag rau ces lawv txawm kwv niag txiv hlob coj mus faus lawm no. Ces tom qab muab tus txiv hlob faus tag ces Tub Hawj mam li coj Tub Hawj tus zog ntawd mus luaj ntov Tub Hawj ntawd thaj teb. Nkawd mus ntov tag ces hnub tom qab ces Tub Hawj mas coj Tub Hawj poj niam ces nkawd mam mus tsuav cov ceg ntoo. Ces ib leeg tsuav ib kab ib leeg tsuav ib qho. Ces tus Tub Hawj mas nws tsis hnov dab tsi, tab sis Tub Hawj poj niam mas yeej hnov qhov sib cav sib ceg plib plib plob plob. Koj nres kiag tsis muab txuas tsuav tsis tsis tsuag tsuag ntawd lawm, ntsiag to. Lub sij hawm thaum koj muab rab txuas tsuav cov niag teb ntawd tsis tsis tsuag tsuag nrij nrij nroj nroj li ntawd, mas hnov lub suab sib cav sib ceg plib plib plob plob pem plawv teb no. Hnov muaj peb lwm li ntawd ces nws thiaj hais kiag rau nws tus txiv tias, Hawj, koj puas hnov leej twg sib sib ceg na? Cas kuv pheej ua sab ntsej hnov leej twg sib sib ceg ne? Hawj tias, Ab yog niam muaj dab tsi os? Ntshe yus pob ntseg tsis zoo es hnov tej niag ntab muv noom quaj xwb. Txawm hais li ntawd rau ces nws pheej ua li ntawd mas hnub ntawd yeej ua sab ntsej li ntawd ib hnub no na. Hnub ntawd ho tsuav tsis tag thiab ces kaj ntug tag kis ces tus niam txawm tias, Tshuav me me xwb ces koj mus tsuav tso kuv mus pauv zog. Ces hnub tom qab no ces Hawj ho mus tsuav Hawj tib leeg xwb, tsuav tsuav tav su ces Hawj mam li ho los tsev. Los pw ib hmos tag kis ua cas Hawj sawv los ntxuav muag ces yus tus kheej mas yus tsis pom yus no. Ntxuav muag tag twb noj tshais tag twb yuav npaj mus ua teb no ces tus poj niam mam ntsia Hawj ntsej muag, ua cas doog tib kab ntawm ncov txig qab qhov ntsos ntawd ntag. Ces niag poj niam txawm tias, Koj txiv, es yog qhov no ua li cas yuav doog tej niag kab zoo no na? Ces Hawj mas tias, Nag hmo kuv mus tsuav ceg ntoo tsis ua zoo saib es txiav tog tom no tog tod rov los ntaus xwb no. Tab sis twb yog tom qab no mas nws mam qhia tias xyov yog ua li cas thaum nws twb sawv kev tsees los tsev ces zoo li leej twg txhob txwm tib nplawg nws phab niag ntawd no na. Mas yeej ua rau nws xam ncig lees tab sis tsis muaj leej twg ho tsis pom ib tug khaub qhov twg poob li, ces yeej mob nws xoom khua no. Xyoo ntawd lawv sawv daws kuj mus muab lawv cov teb ntawd hlawv tag, txog caij ua lawv kuj mus ua rau. Ces Hawj txawm mus ua nyuag lub tsev teb ntawm qhov Hawj nkawd sib tua ntawd pem toj zog cheeb tsam li 10 tawm 20 daj rau pem toj zog ib nyuag qhov tiaj zog pem no. Ces xyoo ntawd nkawd txawm mus ua nkawd cov teb ntawd ces dab tsi los mus thab nkawd tus me nyuam ntawd mas quaj tas hnub tas hnub li no na. Txawm yog leej niam zov kiag los zov tsis tau, Hawj los mus ev kiag los zov tsis tau mas tus me nyuam ntawd quaj tau tas hnub li ntag. Ho yog tias coj mus rau lwm thaj teb no ces tus me nyuam ho ntsiag to nyob mluaj mluas mlob. Ub, xyoo ntawd tus txiv ntxawm ua puab sab tod, niam hlob lawv ua rau sab tid. Ces yog hnub twg nkawd tuaj thaj teb ntawd tus me nyuam quaj ces lawv yeej paub tias hnub no nkawd ob niam txiv tuaj ua teb, ho hnub twg ho tsis hnov quaj ces yeej paub tias nkawd tsis tuaj ua teb no. Mas thaum tuaj ua teb li no tus me nyuam quaj quaj li no, tus niam ces zov zov kuj zov tsis tau, ho muab cia rau tus txiv ho zov. Nws ho mus ua teb qee tsam qee chim, tus me nyuam lub suab quaj los nrog rau lub suab sib cav sib ceg plib plib ploj ploj ntawd ces yeej hnov nyob rawv hauv lub pob ntseg. Nws xav tias nws tus txiv nrog leej twg tham, tab sis ua cas tsa loo taub hau ntsia tus txiv ces nchos rawv tus me nyuam pem tsev teb no. Pheej hnov lub suab ntawd mas hnov sib ceg tau ib xyoos nkaus no na. Ces tus niam yeej los mus kom cov txawj neeb saib yaig, lawv saib saib los lawv tias ab tsis muaj dab tsi. Saib tus me nyuam ces lawv tias zoo li neb thaj teb ntawd muaj ib yam dab tsi muaj tsog tsuag los mus thab thab neb tus me nyuam xwb. Dhau neb thaj teb ntawd ces neb mus lwm thaj nws ho tsis quaj lawm ne puas yog? Nkawd tias yog kawg. Lawv txawm ua khawv koob cim ua neeb kho li cas rau los tus me nyuam yeej tseem quaj nyob rau xyoo ntawd kawg nkaus. Ces lam sib ua sib ua sib pauv dag pauv zog nyob nyob mus ua ib hnub nyas nyas mus ua ib hnub xwb. Nkawd kuj muab cim teb ntawd ua dhau ib cim dhau los mus. Xyoo tom qab ces niam hlob thiab tus txiv ntxawm sab tod lawv yeej tias laj laj ntov hav zoov li ces rov qab ua teb ib cim dua. Ces lawv rov qab los mus muab lawv tej niag qub teb ntawd nplawm ces lawv rov qab ua dua. Ho nyob li ntawm Hawj nkawd ces Hawj txawm tsis kam tuaj ua lawm, nplej thiab tej pob kws mas tseem zoo heev li. Nkawd txawm tsis ua lawm ces Hawj txiv lawv tias, Yog neb tsis kam ua lawm no ces cia rau peb ho tuaj mus ua, tso neb ho mus nplawm peb cov, rau qhov neb thaj teb ntawd mas muaj dab tsi thab neb tus me nyuam heev no na. Ces los rau xyoo tom qab no mas nkawd npaj tau nkawd tsev ces nkawd yeej nyob nkawd tsis nrog niam thiab txiv nyob lawm. Ces nkawd txawm mus luaj niam thiab txiv tej niag quav nroj ua, luaj ib nyuag qhov teb tshiab qhov me ntsis xwb. Niam thiab txiv txawm mus ua nkawd thaj teb ntawd. Ces xyoo ntawd no los ua li hais leej txiv tsis tshua hnov heev, hnov qee thaum qee chim xwb. Ho leej niam ces yog tej thaum yus nyob yus ib leeg ntsiag twb to los yog cov neeg ho tham plis plis plos plos, ces leej niam yeej hnov lub suab sib cav sib ceg thiab no na. Thaum hnov ces nws mam li npaj lub suab no kuv twb nco yav taum nco yav taum. Ua tom qab no leej niam mas chim tau tias, Ab, lub suab ntawd zoo li txiv laus lub os, ho ib lub suab zoo li wb niag tub Hawj lub ntag na. Koj ua twb zoo mloog ntsiag to lawm, tej thaum koj ua sab ntsej ces zoo li yog ob niag no sib cav sib ceg ntag. Muaj ib hmo ces leej niam thiaj li los hais rau leej txiv lawm tias, Ub, koj txiv, ua cas wb mus ua nkawd thaj teb ntawd mas pheej hnov sib sib ceg hauv yus lub pob ntseg tuaj li nyab hais tiag. Yav nram ntej nyab los hais kuv pheej tias hais ib zaug xwb tau lawm, hais ob peb zaug ua neeb npaum ub npaum no los tsis zoo es yuav mus dag tas npaum no tab sis xyov koj puas hnov. Peb mus ua teb ces kuv yeej hnov ntsoov ntag lauj, txhua hnub ntag lauj, es koj puas hnov li cas? Ces leej txiv tias, Tej zaum kuv kuj hnov thiab mas, tej zaum kuv kuj tsis hnov. Ob niag txawm tias, Ub, yog li no mas ntshe thaj teb no muaj xyw lawm los muaj xyw dab tsi lawm ntag. Tsis yog yav nram ntej Nplog thiab Nyab Laj liab tuaj mus sib tua sib ntswj caj dab qhov no pob. Ob niag tseem sib tham li ntawd. Ces niag niam txawm hais tias, Ab, tab sis kuv mloog lub suab ntawd mas yog zoo li suab lus Hmoob na, yeej tsis muaj lub muaj log ntag, tab sis mas mloog lub suab sis zoo li txiv hlob thiab uas tub Hawj nkawd lub suab tsawv lawm. Thov dag dag, niam tiag tiag os, thaum twg koj hnov koj ua tib zoo mloog seb puas yuav yog li kuv hais. Ces txawm dhau qhov ntawd los rau nram qab no muaj ib hnub ces cov niam tub tsis mus, ces tus leej txiv nws txawm mus xyuas qab teb luag teb rau ub rau no, ces nws txawm luaj tej niag nroj tsis tsis tsuag tsuag, txawm hnov kiag lub suab sib cav sib yws plib plib plob plob tom plawv teb tuaj. Nws txawm ua tib zoo mloog, ua, ua cas lub suab no txawm yog nws tus tij laug thiab nws tus tub Hawj lub suab tiag. Tab sis thaum nws tsa loo taub hau ua tib zoo mloog cuab pob ntseg ho ntsiag to lawm. Hnub ntawd los tsev ces nws thiaj los tham qhia nws tus poj niam tias, Ub, koj niam, hnub no kuv ua teb ntawd hnov tseeb tseeb li koj hais tiag, cas zoo li yog tub Hawj thiab nkawd lub suab tsawv tiag. Nws tias, Kuv hnov mas yeej zoo li ntawd thiab. Ces nkawd txawm cia li sib tham li ntawd tso tseg. Ua cas txawm los mus muaj ib hnub ces tub Hawj niam thiab tub Hawj txiv thiab nrog rau cov yau lawv kuj mus ua teb thaj teb ntawd mus dob cov niag nroj nplej. Yeej fab fab tej koog uas muaj nroj hmab ces yeej txi hauv caug thiab yeej fab fab lawm no na. Ces ua cas lawv mus dob dob li ntawd ces txawm muaj ib tug nab, tiag tiag pem nrooj qhuab pem mas tsis muaj cov nab dej li ntawd. Nws txawm cia li tsij loo tes mus dob ib tsob ntsuag hmab ces ntxhos ntxhos hauv ces hnov rhiab nkaim hauv. Nws tib zuag tib ntiag ua nws cov cag nroj hmab ntawd plam zawm zaws los mus. Ntsia kiag ua cas muaj ib tug nab txaij uas yog nab dej ntawd khaub sig lees nws ces nroj ntawd ntag, ua rau nws qw ib rhe ceeb ib plhaw ces tib yuj rau nram qab rau nrad ces cov nroj nrov zuag rau nrad lawm. Ua rau cov neeg nyob rau ntawd ceeb tag nrho lawv tias yog ua li cas. Nws tias, Ub, nab nab. Ces lawv mam li lawv qab mus nrhiav tus nab ntawd tua no ua cas txawm cia li tsis pom tus nab ntawd hlo li lawm. Ces hnub ntawd lawv ua teb li ntawd tsaus ntuj los txog ces txawm los pw. Los pw kiag ib pliag xwb ces tus kwv uas yog Hawj txiv no txawm npau suav pom tus tij laug los. Ua cas yav nram ntej tus tij laug tib tug niag quav quav yeeb quav quav tawv tej niag poj hniav dub dub, ntsej muag los hiav hiav tag zog lawm. Tab sis ua cas zaum no tij laug los txog es ntsia tij laug tib ce me ris tsho dawb paug, lub ntsej muag los dawb paug mos nyoos tshiab khiv zoo nraug rhib lawm ntag. Ces txawm luag hnyav los tias, Ob, kwv, ib ntus no ua dab tsi lawm? Ces nws tias, Niaj hnub ua liaj ua teb li qub xwb las. Ces nws txawm tias, Ob, kuv mus nrog luag nyob tau ib ntus no ces kuv txiav tau yeeb lawm kwv, txiav tau yeeb lawm tso. Ntev ntev kawg lawm es kuv los nug koj es koj niam tij lawv sawv daws nyob li cas? Kuv twb xav mus saib lawv thiab no tab sis mas zoo li kuv tseem tsis tau muaj zog txaus. Es cia ntu puav tom ntej no kuv muaj zog txaus kuv mam mus saib lawv. Es koj niaj hnub tuaj ua teb rau qhov ntawd tab sis mas koj niam hlob lawv tuaj no los lawv yeej tsis hu kuv noj kuv haus kiag mas kuv tshaib tshaib plab kawg os. Zoo rau qhov kuv ho mus zeem tau ib co kwv tij, zeem tau cov kwv tij ces lawv ho hlub hlub kuv lawm ces kuv ho tsis tshua tshaib tsis tshua nqhis. Tej ris tsho no los puav leej yog lawv yuav rau kuv thiab. Kuv mus nrog lawv nyob ces ua lawv noj lawv haus ces lawv kuj hlub hlub kuv lawm thiab kwv, es los hais li ntawd rau koj xwb. Hais tag nrho li ntawd ces nws txawm cia li sawv tsees. Ces tus kwv txawm hu kiag tias, Tij, koj mus dab tsi na? Ces tus tij laug txawm hais kiag tias, Kuv yuav rov qab mus, tsam lawv maj maj txib kuv ua qav ua num ces kuv maj maj mus. Hnub puav no kuv muaj zog txaus kuv mam li rov qab los nrog nej nyob os. Ces nws txawm sawv tsees qhov ntawd ces hu tsis teb thiab nws tsis tig los li lawm. Txawm cia li ua rau uas Hawj txiv no tsim dheev nruab dab ntub los. Nws, Ua cas zoo li no ne? Ces nws txawm muab coj los xav xav, tag kis muab tham qhia poj niam me nyuam. Hawj nkawd mas nkawd nyob nkawd tsev lawm ces tham rau cov nyob hauv tsev ces nws txawm xav xav tias, Ob, ntshe txiv hlob mus tuag rau nram hav dej ntshe mus ciaj zaj lawm pob, hais tias lawv mus nyob lawv kuj hlub hlub nws lawm. Hnav ib ce me ris tsho dawb paug zoo nraug rhib li ntawd ntshe yog lawm ntag los. Mas xav txog hais tias thaum nws dob nroj tom teb es tau ib tug nyab dej li ntawd, ces ntshe tus ntawd twb yog tij laug los qhia nws ntag. Dhau plaws qhov ntawd los ces lawv txawm mus muab cov nplej ntawd ua los txog rau thaum twb siav hlais es yuav noj peb caug ntawd, txawm cia li yeej ntsiag twb to tsis hnov lub suab sib cav sib ceg hauv yus lub pob ntseg li yav dhau tas los li lawm. Tawm los rau xyoo thib peb ces Hawj nkawd twb muaj dua ib tug me nyuam tshiab lawm na, ces yog ob tug me nyuam los. Ces yawm txiv los ho phij cuam ib tug me nyuam xyuas nyuj nyob rau nram ntej. Ces los rau xyoo ntawd no ces tus maum xyuas nyuj ntawd ho xya tau ib tug me nyuam ntsuag heev thiab. Ces xyoo ntawd ces lawv cov qub teb ntawd ces lawv muab tso tseg tag nrho, ciaj hav pha las thiab hav nroj, tej ua tsis txog ces tau ciaj hav tauj khaub rhuab hav mos txhov qab teb luag teb lawm. Ces nws txawm xav xav, nws txawm hais rau nws tus poj niam tias, Nim no laj laj tu ob tug nyuj no ces cia kuv mus thaiv laj kab tom peb ncauj ke tod tso es muab nyuj tso rau tom peb tej qub teb tod, ob hnub peb hnub mus xyuas ib lwm. Txawm hais li ntawd rau niag poj niam ces nws txawm mus thaiv laj kab ces ib nyuag qhov ntxhab ntxhab tom ncauj ke tom no deb tsawv tom no ces tsuas mus ua lub niag rooj vag rau tom no xwb ces cab nyuj dhau plaws rau tod xwb. Ces nws txawm cab nws ob niag niam tub nyuj ntawd coj mus tso rau tod ces kom nws ho tau zoo ua teb tsis txhob tau niaj hnub cab mus mus los los no na. Ces nkawd twb coj nkawd cov nyuj ntawd coj mus tso ib nyuag lais nyab, ntshe thaum ntawd yuav yog lub rau xya hli ntuj, ntuj pib los nag ntawd lawm tab sis tseem los nag muaj muaj kob, tsis tau los nag uas xya hnub xya hmo peb hnub peb hmo ntawd. Ces twb los tau ob peb hnub ntawd lawm nws tsis tau mus saib nyuj ces hnub ntawd ces Hawj txawm mus saib nyuj. Mus nrhiav tag ces txawm cia li tsis pom nyuj li lauj, nrhiav nrhiav rau ub rau no tsis pom li lawm. Mam li nrhiav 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 rau ntawm nkawd qab tsev rau nrad ua cas niag maum nyuj ho mus daig rau nrad lauj. Ntshe twb daig los tau muaj ob hnub peb hnub ntawd maum nyuj tshaib tshaib plab ho niag me nyuam ces pheej noj zaub ib cheeb tsam ncig ntawd tsis yos rau qhov deb li os. Ces mus saib ces tus maum nyuj txoj hlua tswb es xyov ua cas cia li los nkag rau ib nkhib pob ntoos ces txawm cia li nyob rau qhov ntawd li ntag. Tab sis qhov chaw ntawd ces txawm yog qhov niag chaw thaum ntawd txiv hlob nkawd sib ntswg sib tua ntawd ntag. Ces nws txawm mus yws yws niag maum nyuj tias ua cas noj zaub ncaj tsis ncaj, lub pob ntoos nws nyob nws xu xu kev li no yuav ncaj qha muab txoj niag hlua tswb los daig rau lauj. Txawm yws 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 niag maum nyuj li ntawd, ces nws txawm mus muab tus maum nyuj tso. Ces ua li cov laus hais yog tias nws txhob tso niag maum nyuj ntawd tuag theej nws txhoj tej zaum nws ho yuav dim thiab mas. Ces nws txawm muab niag maum nyuj tso ces niag maum nyuj yeej yuag yuag ces txawm ntho ib nyuag ntxees rau nrad ces maj mam phoom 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 maj mam sawv mus tib tug niag tes taw txhav qhoj txhav qhis. Sawv ib tsam ces zoo li nws mam li ho mus taus kev, tej niag roj ntsha mam li ntoj txhua tes txhua taw mam li mus kev taus mam li mus noj zaub lawm. Ces nws txawm yws yws niag maum nyuj tias kav tsij nyob twj ywm lauj, tsis txhob mus phob phob fab li ub li no. Ces thaum ntawd nws tig loo los rau pem no ces txawm hnov ib lub suab nyooj laws nram qab nrad tuaj ntag, hais tias, Hwv, koj niag heev diam, koj yuav pom. Txawm hnov lo lus tseeb tseeb li no ntag, nws tig loo rov qab rau nrad ua cas txawm ho tsis muaj dab tsi li. Ob niag nyuj ces nkawd noj nkawd zaub mluj mliag qhov me ntsis nrad xwb. Ces txawm ua rau Hawj ib ce xob vog xob vog. Ces Hawj txawm los txog ntua rau pem txoj kev uas yuav tav los rau tom zos tom no na. Thaum ntawd mas nruab hnub nruab nrig ces nws los nkag kiag rau hauv hav zoov lawm. Ua cas txog ntua rau ntawd pem toj zog li peb plaub dag deb pem xwb ces txawm hnov ob lub suab sib mos vij voog txhib txhab leb txhib txhab leb txhib txhab leb pem los mus. Nws xav zoj tias, Ub, yog dab tsi lauj zaum no? Nres nrheev rau ntawd ua cas yog ob niag neev daj dua sib caum sib tshov pem los mus na. Sib caum pem los mus ces tus maum los quaj txhib txhib txhab leb ho tus txiv los quaj txhib txhab leb, lawv qab los mus tib los ti ntho rau ntawm nws ko taw rau ntawd ces tuav rawv rab niag txuas thiab los tsis nco qab ntaus li no lauj. Ces txawm ua rau nws ceeb loj loj ces nws ib ce mas tshee hnyo tam sim ntawd ces zaum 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 muaj zog txaus nws rov tom neev daj dua no, kuv paub tias neev daj dua xwb ces xav tib roob txuas rau mas. Nws tseem xav xav li ntawd ces mam maj mam los los tsev. Ces los tau ob hnub peb hnub tom qab no ces nws txawm cia li pib cuab mob tuaj lawm ntag. Lawv saib pes tsawg tsawv los lawv tias yog poob plig xwb, ces nws mam qhia tias yog qhov ntawd. Tab sis txawm cia li phij mob qhov ntawd mob laug luj luas los rau nram qab no, ua cas tom qab lawv hu hu plig txaus nws tus mob tsis zoo, tab sis nws qi muag thaum twg ces pom rawv tus txiv hlob nyob nram ntawm nws lub zaim muag xwb ntag. Tus txiv hlob ces txawm hnav tib ce ris tsho qub thaum ub thiab txib rawv rab riam, zoo li thaum nkawd sib sib ceg ntawd. Ces tus txiv hlob ces nws yeej hais tias zaum no kuv yeej tsis tso koj tseg kiag ntag. Kuv twb xav zoo kuv hais tias kav liam, cia kuv cab koj tus nyuj nrog kuv mus xwb no, tab sis koj tseem tuaj tso koj tus nyuj ntawd lawm, ces zaum no kuv yuav tsis zam txim rau koj, kuv yuav coj koj mus nrog kuv nyob ua kuv qhev. Nws pheej los ua yog toog hauv nruab dab ntub li ntawd tas zaj tas zog rau, mas nws yeej tsis tau mob heev kom tsim nyog pw nruab txaj. Nws yeej sawv tau los zaum pub qaib pub npua txhuam tej niag pob kws qhov me ntsis thiab, tab sis tsuas mus ua qhov hnyav thiab nce toj nqis hav es qhov hnyav ua tsis tau xwb. Ces pw hmo ntuj pw kiag ib pliag zoj xwb ces ua i i w w i i w w, tus poj niam pheej muab tsam. Ib hmo mas tsis paub hais pes tsawg lwm li ntag, ua cas los tau peb plaub hnub rau rau nram qab, tus poj niam mam ntsia thiab zej zog sawv daws mam nco saib, saib ua cas niag tub Hawj no lub caj pas mas doog ntsuab xiab li ntag. Ces lawv pheej liam rau tus nyab tias nyab, tsis yog koj muab tub zawm caj pas los ua cas? Nws tias kuv tsis tau li lauj, xyov yog ua cas ho zoo li ntawd. Noog Hawj los Hawj yeej hais tias nyab tsis tau ua li cas li. Ub, sawv daws txawm me siab ces leej niam leej txiv los kuj txhawj hlob txhawj yau, txawj tawm tsev lawm los yog yus tub yus nyab, ces nkawd tseem saib yaig saib tsawv nrhiav neeb tuaj saib kho hauv vaj hauv tsev rau thiab. Tab sis mas tsam no Hawj tsis tau qhia qhov tseeb, ces txawm dhau plaws qhov ntawd ces nws txawm pheej los muab Hawj nyem caj pas los caij plab, yuav coj Hawj mus xwb xwb li no. Ces ua txog rau qhov kawg ces nws tsis tau mob heev thiab tab sis ntshe ib hnub twg yeej yuav tuag no na, ces nws txawm quaj quaj rau nws tus poj niam tias, Koj niam, kuv twb xav tias dhau lawm ib puas tsav yam kuv yeej npog cia rau nruab siab tsis qhia rau leej twg los txog niaj hnub no, tab sis kuv yeej paub tias kuv yuav tuag raws txoj kev siab phem ntawm kuv. Kuv qhia rau koj na, txawm zoo thiab phem los yog kuv tsis nyob lawm ces koj hlub hlub kuv ob tug me nyuam na. Yog tias cov kwv yau lawv tuaj yeem yuav koj ces koj yuav lawv, tsis xav pub koj mus yuav lwm tus tsam lawv tsis hlub kuv ob tug me nyuam. Ces nws txawm pheej zaum ntawm ntug cub pheej tham pheej quaj pheej tham pheej quaj ntawd rau niag poj niam. Ces niag poj niam tias, Yog ua li cas na? Ua niam txiv los tav ntuj li no na koj tseem tsis ntseeg kuv siab thiab los cas? Yog tshuav dab tsi kuj qhia kiag los pob. Yam kho tau kuv kho, yam pab tau pab, thaum twg pab tsis tau yuav ua li cas los mam ua. Twb tsis tag rau kuv ne, tshuav niam tshuav txiv tshuav kwv tshuav tij tshuav pog yawg sawv daws ne. Ces txawm hais li ntawd rau ces nws txawm quaj quaj ces nws tias, Kuv qhia koj es koj txhob qhia rau leej twg os. Ces nws thiaj li tau qhia hais tias qhov nws lub caj pas doog ntsuab xiab zoo li ntawd ces yog tus txiv hlob los muab nws zawm caj pas yuav los muab nws cab muab nws coj mus theej txhoj tuag no na. Qhov tseem ceeb tiag ces tus txiv hlob twb yuav los cab tus maum nyuj, ces nws ho tsis pom qab yuav ua li cas ces txhob txwm ua kom tus maum nyuj mus daig tuag. Yuav lub koob maum nyuj daig tuag xwb no, tab sis nws ho mus pom tom thawj ho mus muab niag maum nyuj tso lawm ces txiv hlob chim chim ces txiv hlob hais tias li cas los yog li ces yuav los tos nws. Ces nws mam li qhia ib qho zuj zus tias twb yog puag nram ntej thaum nkawd yuav tawm tsev ntawd, faib uas neej tab sis tsis tau faib tsev ntawd, nkawd mus ua thaj teb ntawd, nws mus nqa txiv hlob rab taus coj los ntov ib hnub ntoo. Nws nyiam rab taus dhau lawm nws thiaj muab rab taus coj los hloov kom hnub tom qab txiv hlob tuaj tsis pom txiv hlob thiaj li tuaj mus noog nws tim teb. Tuaj noog tim teb ces nws thiaj xuas roob taus rau txiv hlob tuag. Ces qhov tuag ntawd ces tsis yog txiv hlob mus poob dej tuag ho nws ntaus tuag nws muab luag pov nrad xwb. Tsam no ces txiv hlob tsis zoo siab li lawm ces txiv hlob niaj hnub los kuv qi muag thaum twg ces txiv hlob yeej nyob ntawd li, rua muag ces ho tsis pom tab sis qi muag ces tsis hais nruab hnub hmo ntuj txiv hlob yeej nrog kuv nyob txhua lub sij hawm yuav coj kuv mus xwb xwb li. Ces paub tias kuv lub txhoj lub txim los txog lawm kuv yeej yuav tuag xwb xwb li. Tsam no ces tus poj niam mam li paub ib puas tsav yam. Ces tus poj niam mas tias, Ab, yog zoo li no, yog cia nws tuag ntshai yam nyuaj thiab, tej niag teeb meem no twb ntev ntev lawm, es sim coj mus tham qhia rau niam rau txiv seb yog li cas. Tus nyab thiaj li muab qhov teeb meem coj mus tab meeg qhia kiag rau niam rau txiv hais tias nws txoj kev mob li no tsis yog mob dab tsi, yog txiv hlob tab meeg los tos nws xwb ntag. Yeej vim yog nws tau muab txiv hlob tua luag coj mus tsau dej tsawv li ntawd. Txiv hlob twb xav tias nim no txiv hlob yuav tsis coj nws no es los coj nws tus maum nyuj xwb no, tab sis mas nws ho mus daws tau lawm ces txiv hlob yuav los mus coj kom tau nws mus theej tus nyuj ntawd qhov txhoj nyob txiv hlob qhov chaw. Ces txawm mus tham tham li ntawd ces niam thiab txiv mam li paub txog mam li xav txog tias, Ub, yam puag nram ntej ntau xyoo dhau los li ntawd yog zoo li ntawd. Es twb pom lawv zaum ntawm tej ntug cub li ub li no yeej tab meeg qhia hais tias Hawj yog tus ntaus, tab sis mas yus tseem tsis paub tseeb hais tias xyov puas yog thiab no, es tsam no txawm yog tiag tiag los cas. Leej niam leej txiv thiaj li taug kev tawv rov qab tuaj nug Hawj dua ib lwm, ces Hawj thiaj li tau qhia tej teeb meem no qhia rau niam rau txiv tag ces nkawd hais tias yog zoo li no xwb ces cia nkawd mam ua neeb xa ntaub xa ntawv mus them tus tij laug ntawd kom tag tso kom tus tub zoo los. Ces nkawd txawm mus hu tau ib tug txiv neeb ces tus txiv neeb ntawd tuaj ces nkawd txawm ho tias nkawd txaug kom tau ib ntshua ntawv fam sab loj loj tag zog kom tus txiv hlob, kom tus txiv neeb ntawd xa mus rau tus tij laug ua Tub Hawj tug. Thaum ntawd Tub Hawj txawm tsis txaug tau ib ntshua ntawv rau ces ua Tub Hawj tug, es ntshe qhov nws mob mob li ntawd ces ntshe yog qhov ntawd. Ces tsam no tus txiv neeb lawv ua li hais na, koj yuav xa ntaub xa ntawv koj xa mus li no yog muaj chaw txawb chaw rau tsis muaj chaw txawb chaw rau, hais tsis muaj qhov chaw khov no ces nws yuav tsis kam ua thiab, koj ua no los tej dab neeb yuav nplua yus. Ces tus txiv neeb thiaj li tau noog tsij tsij hais tias yog muaj teeb meem dab tsi tiag, yog tias zoo li nej xwb ces nej kav tsij mus hlawv rau tim ntxa hlawv rau tom tej pob ntoo xwb. Kuv tus txiv neeb tsis tau tias yuav los mus ua neeb hla xa tej xyab ntawv koj mus. Tej ntshua ntawv vam sab loj loj li no, tsuas yog hais tias txiv qeej txiv nruas lawv thiaj li xa tau xwb, kuv txiv neeb xa tsis nyog ces thiaj zaum kuv tsis ua thaj neeb no. Tsam no ua txog kawg lawm, tog twg los tog tsis sib nkag siab lawm. Ces tsam no Hawj txiv thiaj li tau tab meeg qhia kiag tias, Ob, qhov no ces vam koj txiv neeb lauj, qhov teeb meem no tus tub mob mob li no yeej vim yog yav nram ntej peb lub xyoos dhau los ntawd lawm. Nws tau muab nws tus txiv hlob los yog kuv tus tij laug tua tuag, luag coj mus tsau dej tsawv. Ces tsam no tus tij laug tsis zoo siab rov qab los coj nws ntag. Yog li no thiaj li vam koj txiv neeb, koj pab xa tej nyiaj txiag xyab ntawv no mus them nuj them nqi rau tus tij laug no kom tag nuj tag nqi tsis txhob coj kuv tus tub no mus. Nyob li ntawm koj txiv neeb ne, nyiaj nqi khais nqi neeb koj ho yuav yuav li cas no los hais wb ob tug laus wb mam ho them. Tsam no tham li no ces tus txiv neeb thiaj tias yog zoo li no no mas yuav tau piav lub paus lub ntsis kom tag. Ces tsam no lawv ib thaj neeb loj li no tsis yog tus txiv neeb tuaj ib leeg xwb, kev zej kev zos lawv sawv daws kuj tuaj leej puav thiab. Ces thiaj li tau muab qhov teeb meem no coj los tham qhia rau tus txiv neeb. Ces tus txiv neeb xav xav ces tus txiv neeb ho tias lees tau lawv thaj neeb lawm koj ho yuav tsis ua, yuav sau twg rov qab los ho yuav txhaum thiab. Ces nws txawm hais tias yog li ces kuv tsuas ua thaj neeb no es ua raws li qhov nej hais, ua tau txij cas los yuav txij ntawd na. Ces lawv txawm muab tham tham paus ntsis lus tag ces cov neeg zej zog ib txhia tuaj koom ntawd lawv puav leej paub, tus txiv neeb los puav leej paub thiab. Ces txawm ua thaj neeb ntawd dhau no los zoo li tsis yib no los mas tsis tag nqi. Ces tus txiv neeb ntawd mam li ho muab coj los tham rau cov neeg tom zos. Cov neeg zej zog mam muab tham ib qho dhau ib qho hais tias Hawj txoj kev mob uas caj dab doog tag li ntawd ces yog tus txiv hlob rov qab los cab los coj xwb, yeej vim yog nws xuas taus rau txiv hlob taub hau. Mam li hnov mus txog niam hlob Pob Ntseg thiab cov tub uas niam hlob lawv cov tub cov nyab Pob Ntseg, lawv yeej tsis zoo siab, lawv chim kawg nkaus li na. Tsam no ces yeej paub hais tias Hawj mob mob yav nram ntej lawv mas niam tuaj sib pab zov sib pab nrhiav tshuaj rau, paub txog tias Hawj yog tus tua lawv txiv. Ces tsam no lawv mas yeej chim kawg nkaus, tuaj txog ces yeej cem hais tias phem zoo li koj ces kom kuv txiv cab koj mus ua kuv txiv qhev ua rau kuv txiv noj xwb ntag, ua cas yuav phem tag npaum, yuav muab tej teeb meem ntawd npog tav ntuj li no. Txawm koj tua tuag koj qhia kiag, kawg kiag tseem cia koj tua ib tug heev nyuj xwb na, ua cas koj ho yuav phem yuav npog tej teeb meem los txog lub yij ceeb tam sim no, koj tus kwv no yeej phem, koj nyob los yeej tsis zoo dab tsi, nyob los hnyav av, nyob los puas peb kwv peb tij puas peb neej peb tsav. Ces lawv txawm tuaj cem cem li ntawd rau lauj, tsis pom qab yuav ua cas, tab sis txij li ntawd los Hawj ces tus mob ib hnub mob hnyav zuj zus. Thaum ntawd ces zoo li qhov muag txaij cov neeg tuaj uas yog txiv hlob cov tub cov nyab niam hlob tuaj, ces zoo li txiv hlob yeej qais raws lawv tes thiab nrog lawv ua ke nraim los nkag rau hauv tsev ntag. Yog pom cov tub tuaj ces nws tias, Txiv hlob los ntawd, txiv hlob los ntawd. Lawv tias, Qhov twg na, twb nrog tus tij laug no los ne? Qw tawg ntho li no. Ces lawv thiaj li muab noog, tsam no zej zog sawv daws paub tag, muab noog ces nws tau thov tag ib puas tsav yam. Ces ua txog kawg ces lawv thiaj tias, Ob, tsam no zoo li no ho yog tus txiv hlob kiag. Ces kom nws ho los mus nyo hau thov tus txiv hlob thiab thov niam hlob nrog rau cov tij laug uas txiv hlob nkawd cov tub cov nyab kom txhua seb lub txim lub tuv ho puas yuav txo puas yuav thim no na. Mas yeej tias nws mob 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 ciaj khaub tag ces nws ho los thov thov thiab lauj. Ces tsam no cov tub tias, Yog zoo li no, tuag koj lawm los tsawg peb ib tug kwv tij, yeej paub tias koj yog ib tug xim liam thiab uas noj nyoog haus txias kawg, yog thov npaum li no lawm los mam li coj koj cov lus no mus hais rau txiv. Ces koj tsuas muab lo lus qhuav saum neej no xwb ces koj hais xa xov xa moo mus tsis tau. Dhau qhov ntawd los los txiv hlob tseem los heev tshaj qhov qub. Txog rau thaum kawg ces tus kwv thiaj li tau txhos caug thov kiag, Thaum ntawd mas tus tub yeej tias txiv hlob los sawv ntawm ib sab qab qhov rooj ntawd lawm. Ces uas Hawj thiaj li tau hais tias txiv hlob nyob ntawd, txiv hlob nyob ntawd, ces Hawj txiv thiaj li los kim caug kiag hais tias, Ub, tij laug los, ua li no, kuv tus tub yog tus txhoj tus txhaum, nws tsis lees lawm, tab sis tsam no nws tau lees tau qhia ib puas tsav yam tag rau lub teb lub chaw, ces koj ho zam lub txim rau kuv tus tub thiab. Kuv yeej tsis muaj pes tsawg tus tub, kuv tub cuag koj tub, nws tau ua txhoj ua txhaum lawm, hnub no nws tau los lees nws txoj kev txhaum lawm. Es yog li no no ces kuv tuaj yeem hais tias kuv hais kom tau kuv tus tub tso, ua ib tug npua cawv rau koj, muab ib tug nyuj dab rau koj, muab nyiaj txiag xyab ntawv yaj khaum yeeb khaum kom tsim nyog rau koj tso, koj thim laj thim sob thim mob thim ntsaj, es kom kuv tus tub zoo no ces kuv mam kom kuv tus tub tuaj yeem ua li ntawd rau koj. Dhau qhov ntawd kuv mam kom kuv tus tub them ib choj nyiaj rau koj poj niam tub se, ua nqi taub hau, nqi koj tua tsis qhia lawv sawv daws paub. Ces nws txawm los thov li ntawd, thov thov li ntawd tag ces dhau li ntawd los rau peb hnub rau tom qab kiag no na, ces tus tij laug thiaj li los ua npau suav kiag rau tus kwv uas yog Hawj txiv kiag hais tias, Nim no koj txhob yog kuv tus kwv kiag, yog lwm leej lwm tus tus kem ces tej zaum kuv tsis zam txim, tab sis kuv ua tij kuv zam tau txim rau koj, tsuas nej tsis zam txim rau kuv xwb ces laib kawg, yuav tsum yuav li koj hais. Tab sis mas kuv cov tub cov kiv thiab kuv poj niam ua ntsuag los tau ntau xyoo lawm, nej yuav tsum muab ib tug npua kom loj tsim nyog coj los ua kuv poj niam plig thiab, ho dua li ces yuav li koj hais. Txawm los ua npau suav li ntawd tag rau, nws tsim los ces nws tej zaum yuav raws lus lawm. Ces txawm dhau qhov ntawd los ces ua ciav Hawj tus mob nws txawm cia li zoo zuj zus zoo zuj zus, tseg kiag qhov nws pheej nthe nthe lawv tias txiv hlob nyob ntawd txiv hlob nyob pem nyob nrad, txiv hlob los zawm caj pas nyiam caj dab li ub li no lawm. Ces txawm dhau plaws qhov ntawd ces zoo li Hawj zoo zuj zus ces Hawj txiv txawm thov tau ib tug kwv tij, ces nkawd thiaj li tau mus thov tus tij laug cov tub cov nyab thiab tus niam tij ib rooj caw ua ib phaj ntxuag mus thov hais tias tsam no twb hais tau li no lawm, yog tias Hawj tus mob zoo tiag ces tej zaum yuav ua li ntawd rau. Los lawv ua li hais thaum lawv txiv tuag lawm, ces ib puas tsav yam yeej kev coj noj coj nthe ces yeej yog Hawj txiv thiab xwb no na. Ces lawv kuj xav txog kwv txog tij txiv ntxawm sawv daws, cov tub nyab los lawv kuj hais tias ua li ntawd los ua li ntawd. Ces nyob tom qab no ces Hawj twb yuav luag zoo no los mas, ces lawv mam li los ua ib tug npua rau tus txiv hlob Nyiaj Neeb no. Ua tag li ntawd los tau muaj peb plaub hlis tom qab no ces Hawj ho zoo lawm thiab lauj. Ces mam li kom Hawj cab tau ib tug heev nyuj yeej hais tias yeej loj tsim nyog lawm no los mas, koj yuav tab meeg ua li no rau teb chaws sawv daws noj kom sawv daws qhuas no ces yeej muab tus tsim nyog kom uas sawv daws qhuas tsis txhob thuam. Ua neej nyob yog tias koj thuam tias ua cas lawv txiv tuag tav ntuj no niag muab niag me npaum no no ces zoo li yuav tsis tag ces yeej muab tus tsim nyog kom tias ub, yawg muab tus heev nyuj loj kawg sas yom, zoo nkauj kawg sas li no ces dab muaj pob ntseg ces dab thiaj li hnov thiaj li yuav no na. Los ua nyuj dab ces thaum ua nyuj dab li ntawd ces Hawj kuj los txaug xyab txaug ntawv tais yaj khaum yeeb khaum ntau ntau tag zog coj los mus hlawv rau qhov ntawd tag. Ces dhau qhov ntawd tom qab no nkawd tu tau ib tug npua yeej hais tias yeej luaj las npua tsiab lawm no los mas, ces mam li ho los mus hu tus niam hlob plig no na. Hu tus niam hlob plig tag ces zoo li kuj tag nuj tag nqi. Dhau li ntawd tom qab muab tus niam hlob hu plig tag ces txawm muaj ib hmos ces niam hlob txawm pw ces txawm npau suav pom tus txiv hlob ces los tib tug ntshaus ntsho tias koj niam, kuv los zaum no ces tag li no lawm, tab sis lub txim kuv tsuas txo me ntsis. Dhau qhov no kuv tsuas pub nws nyob nrog nej li peb hlis xwb, tom qab kuv yeej yuav coj nws kom tau li. Es hais li no, yog kuv yuav tsis lees tej no ces ntshe nej yuav tsis tau ib qho kev zoo siab los ntawm tus niag tub Hawj Tsiv Tsaim no li. Es kuv txhob txwm ua li no kom poob rau nej xwb, peb lub hlis tom ntej no kuv yeej yuav los coj los tos kom tau nws xwb. Es nej nyob es txhob tu siab na, kuv mus zaum no kuv yuav tsis los lawm os. Hais li ntawd ces nws txawm cia li tau hau ntsoov tig loo rov qab lawm ntag. Txawm ua rau tus leej niam tsim dheev los ces tus niam kuj ho nco nco quaj quaj kawg tab sis tsam no los pab tsis tau dab tsi. Ces txij li ntawd los ces lawv kuj los mus ua lub neej nyob luag nyav hais lus luag ntxhi yeej tsis muaj teeb meem dab tsi los rau nram qab no. Nyob rau hauv nruab dab ces lawv hais peb lub hlis, tab sis nyob rau saum neej no ces ntshe yuav yog peb lub xyoos lawm. Ces twb dhau peb lub hlis uas los ua npau suav li ntawd ces tus tub Hawj nws nyob nws khov kho. Ces leej niam hlob yeej xav tias ab ntshe lam npau suav cuav xwb yuav tsis muaj teeb meem dab tsi, tshwm sim hos. Ces txawm dhau plaws los li ntawd suav ntsoov lub caij nyoog ntag. Dhau plaws li ntawd los rau tom qab no peb lub xyoos txwm nkaus xwb no na, rov qab los txog rau lub niag caij luaj teb. Ces xyoo ntawd ces Hawj txawm mus xyuas tau ib thaj teb hav tsawb rau Hawj thiab Hawj poj niam nkawd luaj ua teb pob kws tag. Lub hav ntawd kuj npom npom, Yav nram ntej kuj muaj ib co Hmoob lawv twb ua ib ob cim teb yeeb dhau lawm kuj zoo zoo kawg. Ces Hawj txawm xav tias ab yus tsis muaj teb yeeb thiab ces mus luaj qhov no ua ib cim teb pob kws tso txog caij ua yeeb ces yuav muab ua yeeb rau. Txawm hais li ntawd no na ces xyoo ntawd ces nkawd txawm mus pib qab ib nyuag hnub tag, yeej muaj hav hmab hav ntoo hav xyoob hmab nrog rau tej niag tsawb liab sib txuam pem nrawm. Nkawd mus pib qab tau ib hnub li ntawd ces nkawd txawm los pauv zog tau muaj ob hnub peb hnub rau rau nram qab no ces lawv mam li rov qab mus luaj dua. Lawv rov qab mus hnub ntawd ces kuj coj tau muaj ob peb leej zog nrog rau lawv mus thiab. Ces lawv twb luaj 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 teb tav su, lawv twb los noj su tag lawm no na. Ces hov cov txuas ces zoo li thaum hov txuas ntawd ces Hawj txawm nkees nkees nyo nrawv nris nyo nrawv nris li ntag. Ces tus poj niam txawm tias ab nruab hnub nruab nrig no es kav tsij hov txuas tsuag tsuag rau peb mas ib tsam peb ho luaj tsis tag os. Ces nws tias o ua cas yuav mus tsaug zog tag npaum li no ne? Txhua niaj txhua hnub twb tsis tsaug zog li no cas hnub no tsaug zog kawg li tiag. Ces nws kuj tias ua ua hov cov txuas ntawd tag ces nws txawm hais rau niag poj niam tias o nkees dhau lawm ces koj coj cov zog tso nej mus luaj ua ntej tso, kuv pw me me aiv kuv mam li sawv tuaj. Txawm hais li ntawd rau niag poj niam ces tus poj niam txawm coj pab zog ntawd lawv mus luaj ua ntej lawm. Ces lawv yeej ntov cov tsawb tsis tsis tsuag tsuag tej niag teb ntxhab ntxhab ces tej tug ces muaj qhov chaw khuam los khuam tej tug tsis khuam ces vau nrov vag ces cov tsawb ces sib laub sib lug cug nkoog nqaj rau nram kwj ha li cov laus hais no na. Ces tsis nco qab saib lauj xyov lub sij hawm twg es Hawj tuaj lawm ces luaj vij vij vaj vaj txiav cov tsawb ntov cov tsawb vau plig plig ploj ploj xwb no na. Ces lawv nyuam qhuav luaj mus li ib nyuag lub tsev ntau rau pem toj xwb ces nws twb tuaj. Ces nws txawm xav tias tus poj niam luaj rau ces sab tod ces nws yuav los mus luaj puab ntug tom no tso nws mus raws ntug no na. Ces tus poj niam lawv tsis paub tias nws tuaj nrad tuaj lauj. Pab pem no los lawv tham plig plig ploj ploj ntov tsawb ntov ntoo vij vij vaj vaj thiab ces nws tuaj dub lus nrad tuaj xwb ces tus poj niam txawm ntov kiag ib tug tsawb ces cia li vau hlo ces cia li cug nkoog nqaj li cov laus hais. Tsawb ntawd ces txawm cia li nkoog nram pem los mus rau nram no ces tus txiv txawm qw tib suab tias koj niam cas koj tsis ua zoo saib na no ces lawv mam tig loo ntsia ces tus tsawb nws tsis hais tias mus ncaj ncaj os, tib laug tom no tib laug sab tod nws muaj qhov thaiv ces nws tej tod tej tod mus li nab khiav no los mas. Ces nws twb khiav zam tab sis mas tus ntoo ho tab tom los mus ncaj rau sab nws khiav zam ces txawm tib npub yawg phab niag nyom mis sab hauv siab uas sab xis ntawd ua nws yawg ces quav dab npho nrog rau niag tsawb rau puag nrad lawm lauj. Ces cov neeg pem no tsis qw tib tsaug tias ua yau ua li cas lawm lauj. Lawv mam tib tsaug dhia mus xyuas ces ntsaws ntso rau hauv niag tsawb ces tseem tshum rawv yawg ces lawv mam muab niag tsawb txiav tawm ces muab yawg rub rhe ces yeej tsis paub tog twg li lawm, muab nchos kiag ob peb teg nrov qawg tag nrho. Ces rua kiag qhov muag los mus saib kiag lawv ib lwm kiag xwb ces nws tias pab kuv no tau xwb na. Ua cas thaum nws hais lo lus ntawd tag nrho xwb ces ntshav txhuav ntsos qhov ncauj qhov ntswg lawm. Pab tsis tau los tib pliag zoj xwb ces yawg txoj sia tu nrho tuag kiag lawm ntag. Ces lawv txawm cia li tias o zoo no ces sib pab kwv tso ib ob tug los mus hais cov kwv cov tij tom zos ho tuaj tos cov sib pab kwv mus ua nrab ua qhua xwb. Ces lawv txawm muab Hawj coj los ua nrab ua qhua li no, mas lawv yeej tias qhov no yog ntov tsawb nkaug ntaus xwb, yeej tsis xav txog nws txoj kev npam kev khaum dab tsi los. Peb Hmoob mas tsuas tias tuag rau yam twg ces lawv tias daim ntawd nws yeej los mus rau hom ntawd tuag rau hom ntawd no. Tab sis mas tus niam hlob txawm muab tham kiag rau sawv daws tias o muab xav los lawm. Nws yeej hais tias nws mus peb hlis xwb ces yeej los tos koj tau tub Hawj no. Tiag ces saum peb neej no yog 3 xyoos tab sis nruab dab lawv tias 3 hlis es niam los txwm tau 3 xyoos txwm nkaus no es niag tub Hawj txawm tuag tiag tiag ntag tej zaum yuav yog. Ces niam hlob txawm muab tham tham li no ces kev zej kev zos kev neej kev tsav tub pom mob pom tuag lawv kuj xav tias ib qho kuj yog ib qho tej zaum nws yeej yuav tuag li ntawd. Rau qhov tias ua ntej hnub ntawd nws yuav tuag ntawd ces nws yeej nkees nkees heev lawm. Yog txhob yog li ntawd es nws txawm cia li nrog lawv mus ua teb tib lub luag teb ua ke tej zaum nws ho yuav tsis tuag thiab, tab sis mas nws ho tias nws pw ib pliag nws mam tuaj no ces txawm ho muaj qhov no cuam tshuam no na. Es nyob li zaj no los kuv tsuas muab tham coj los tso tseg xaus li no thiab xwb. Es zoo siab thiab ua tsaug rau tsoom me phooj ywg tsoom mloog sawv daws uas nej coj coj caum caum nrog kuv mloog los txog tau thaum xaus no. Vam thiab cia siab ntsoov tias sawv daws mloog tag los txhawb dag rau zog kom sawv daws txhua leej txhua tus muaj dag muaj zog khov kho.